Hai guys, aku punya mainan baru beli di Alpamidi. Apa lagi? Apa itu? Apa? Itu mainan apa? Mainan truk ini. Ini mainannya namanya truk dump truck yang polisian yang api lindu api loh. Yang ini bisa yang ginian juga loh. Yang ini buat begitu tanah, yang ini buat cairan, ini buat taksi. Udah ya guys, ini mainannya ada 4. Ini bisa main anak-anak yang suka melindungi. Dah guys, sekali dulu ya guys. Habis itu kita gas lagi ya guys. Dadah. Tuh kecil-kecil ini. Namanya ini dump truck. Ini namanya yang taksi. Ini namanya cairan. Ini namanya dump truck. Bagus gak guys? Ini bisa jalan loh. Tapi aku minta tolong kamu beresin tas kamu yang tadi kamu bawa itu ya. Kelihatan di dalam rumah ini. Ini mami ada Tuh kecil-kecil ini. Ini namanya ini dump truck. Mainannya bisa jalan-jalan. Enggak bisanya. Ini ada double ceruk bisa juga. Iya, bagus sekali guys. Ini ada 2 loh. Ini dapat 2, ini dapat 4. Mana satu lagi? Ini dapat 2 dan 4 gini 4. Udah ya dulu ya, guys. Kita udah punya ituan drone-nya sama ituan mobilnya. Dah guys, dadah. Mainannya kita